ជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនប្រជាកសិករទាំងអស់បាទជំរាបសួរពុកម៉ែបងប្អូនប្រជាកសិករទាំងអស់ហើយថ្ងៃនេះយើងមកបន្តមេរៀនបើយើងបន្តទៀត តេតតងនឹងការប្រើប្រាស់ជីទៅលើដំណាំស្រូវអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យការធ្វើកសិកម្មរបស់យើងទទួលបាននៅទិន្នផលទ្វេដងនិងទិន្នផលជាទីកប់ចិត្តយើងត្រូវតែចេះនៅជំនាញការប្រើប្រាស់ជីឬក៏ជំនាញកសិកម្មមួយចំនួនដើម្បីជាទុនណែធ្វើឲ្យយើងនឹងទទួលបាននៅ ផលជាទីកបផ្សារបានអញ្ចឹងយើងបន្តទៅមេរៀនយើងបន្តិចទៅអញ្ចឹងយើងមើលយើងមើលលក្ខណៈប្រភេទជីវិញយើងបន្តពីថ្ងៃមុនជីសរីរាង្គនិងជីគីមីអញ្ចឹងយើងមើលជីសរីរាង្គនិងជីគីមីតើជីសរីរាង្គនិងជីគីមីមានលក្ខណៈខុសគ្នារបៀបម៉េចពីជីគីមីនិងជីធម្មជាតិអញ្ចឹងយើងមើលខាងលើនេះរូបខាងឆ្វេងដៃជីលាមកសត្វ ជីលាមកសត្វនឹងថាយើងបានមកពីលាមកសត្វដែលពុកផុយយើងទុកចោលហ្នឹងណែអញ្ចឹងយើងមើលទៅជីហ្នឹងក្នុងចំណោម100គីឡូជីវាមានសារធាតុចិញ្ចឹមNPK មានN N ហ្នឹងអាសូតមានម៉ាកាឡូកាឡាចំណែកឯពេណែផូស្វ័រហ្នឹងមានម៉ាកាឡូ2ខាំចំណែកឯប៉ូតាស្យូមហ្នឹង វាមានពីគីឡូមួយខាំអញ្ចឹងក្នុងចំណោមមួយរយគីឡូនៃជីលាមកសត្វគឺមានសារធាតុចិញ្ចឹមNPK តិចណាស់ពីព្រោះវាមានតិចជាងជីគីមីយើងមើលជីកំប៉ុស្តវិញបានមកពីកាកសំណល់ផ្សេងៗក្នុងចំណោមមួយរយគីឡូគឺមានអាសូតនឹងតែ6ខាំទេចំណែកឯផូស្វ័រនឹងមានតែ2ខាំទេចំណែកឯប៉ូតាស្យូមមានតែ3ខាំទេអញ្ចឹងតិចជាងជីលាមកសត្វមួយទៀតអស់ហើយជាស្រ័យ ណាជីកំប៉ុស្តជីកំប៉ុស្តនេះមានសារធាតុចិញ្ចឹមNPK តិចជាងជីលាមកសត្វមួយទៀតគឺលាមកជ្រូកលាមកជ្រូកក្នុងមួយរយគីឡូយើងមានអាសូតមួយគីឡូផូស្វ័របីខាំនិងប៉ូតាស្យូមប្រាំខាំយើងងាកមកមើលជីគីមីវិញម្ដងជីគីមីមានលេខ20 20 15អញ្ចឹងជីគីមីពីរបាវសម្រាប់លេខ20 20 15នេះគឺពីរបាវឬ100គីឡូមាន N20 គីឡូ P នេះណែ20 គីឡូហើយនឹងប៉ូតាស្យូមនេះ 15 គីឡូអញ្ចឹងគឺជីគីមីគឺមានសារធាតុចិញ្ចឹម NPK នឹងច្រើនជាងជីធម្មជាតិឬក៏ជីសរីរាង្គមួយទៀតគឺ 0060 ដែលហៅថា GKCL ហ្នឹងគឺជីកាលី 100 គីឡូគឺមានអាសូត 0 P0 ហើយនឹងប៉ូតាស្យូម 60 គីឡូ នេះណែប៉ូតាស្យូមសុទ្ធបានហើយមួយទៀតតើ4600ដែលយើងនិយាយថា GRA ឬពោជីពងខ្ចងហ្នឹង 100 គីឡូគឺមានអាសូត 46 គីឡូអញ្ចឹង 50 គីឡូយើងចែកទៅ 46 + 2 ទៅបាន 23 គីឡូយើងមើលមកខាងនេះបន្តិច ជីសរីរាង្គជីសរីរាង្គគឺមានសារធាតុចិញ្ចឹមច្រើនមុខប៉ុន្តែបរិមាណសារធាតុចិញ្ចឹមដែលរុក្ខជាតិស្រូវយើងត្រូវការហ្នឹងគឺវាមាន តិចតួចទេអញ្ចឹងយើងគួរតែប្រើលាយគ្នាទៅល្អជីគីមីនិងជីធម្មជាតិហ្នឹងណាជីសរីរាង្គអញ្ចឹងយើងមើលបរិមាណសារធាតុចិញ្ចឹមជីសរីរាង្គនិងជីគីមីជីលាមកជ្រូកនេះ 100 គីឡូមានតែប៉ានេះទេសារធាតុចិញ្ចឹមអិននេះ1គីឡូផូស្វ័រនេះ3ខាំហើយនិងប៉ូតាស្យូមនេះ 5 ខាំកាឡាគីឡូយើងមើលមកជីគីមីវិញម្ដងជីគីមីដូចជាជីប្រភេទ DAP ចំនួន 100 គីឡូឬក៏ 2 បាវយើងនិយាយថា 2 បាវដែលមានលេខ G1846 អញ្ចឹងយើងមើលលេខ 18 លេខ 18 គឺតំណាងឲ្យតួ N គឺតួ Azot ហើយយើងនិយាយថា G array ហ្នឹងគឺមាន array 18 គីឡូក្រាម ចំណែកឯ កដាលនេះគឺ 46 នេះគឺមានន័យថា អក្សរ P អក្សរ P ហ្នឹងគឺ phosphor មាន phosphor ហ្នឹងគឺ 46 គីឡូក្រាម ចំណែកឯ ចុងកតុយនេះគឺលេខ 0 តំណាងឲ្យអសរ K គឺប៉ូតាស្យូមគឺអត់មានសារធាតុចិញ្ចឹមទេគឺ 0 នេះគឺអត់មានទេអញ្ចឹង ជីគីមីមានសារធាតុចិញ្ចឹមច្រើនជាងជីធម្មជាតិឬជីសរីរាង្គផ្សេងៗទៀត
chúng mơ mùi thiết vị thi xa phần lật chi cũng bỏ nhưng mơ tới miền vô sạc chơ sạc trang khách sạc ai vô màu vô mọc bột chơi mùi nâng lì mụ sạch rồi gặp đây dân màu đây được bột lì mụ sạch phè chi phè cam phè ai dân vô màu dân vô màu dân đặt và châu lúc này nó có nông hò này cả lại nhìn đi mơ tam rụp bằng phung xoal chân châu thì miền triệu thì hó nó chân bóng bồn mơ tam năng tới ai phước bàn đời khuôn ai là làm tè và ta dù tay ca phải là chi gặp bỏ mình được chi kỳ mi tới cứ dương chẳng lại tại lối cứ tình vô máu bài tại mặt đòn cá đại chi sợi riêng to lập bạt đi một sạch chi gặp bỏ chi gặp bỏ nên mới cá đại chi dương đạn đầy sài chẳng hay dương chu lục này phim trong gì em tất cả tông những cái đại chi thông chiến chỉ cần bỏ nó không sai nhưng mình ai dục chi nít từ che tam đầy sai hơi tục trao thì về dù ông vậy bà nó tề đua tha vì ai trời cũng đạo thằng ấy thôi ơi bật bóng nữ xa thì tình trầm này chỉ chân vô lõ dương vô từ bà trái dương thơ ca chu lục vi liềm liềm tới làm bầy và sạch tập hiệp này chỉ bỏ dưỡng căn tay lõ cá đã chỉ đà miền phosphor bầy nâng nâng potassium kể hệ asoke rưu ca nâng trọp bạc hai bần thêm chi đà miên azot ẩn nâng cư ở rê nâng bằng tịnh bằng tùi chứng ca trọp bạc bạp ní cư là ồ thơ ở sơ mà dưới cư đổ mò cư miên cầm lăng hay đàm thôn thôn nâng châm ngư chứng pra tạ tam bạch chạy cả tê hình chứng chi kì miên nâng cư miên này dưới miên tư chi chi mà phê đập pram rưu đập pram bay sai pram môi bởi dương pra NPK mà phải một phải đập rắm cứ dương mình bạch pra đập rắm bấy sai phần mũi bộ nâng ca gì ở lý tì dương bạch pra tì dương mưa rút dương trớ đại chi phô xô bày nâng bô tạch xôm trọp bạch bố sơ trớ ca phô xô cháu nơ đầm nạ ca lũ lo đầm bồ nạ ca đo đầm bồ nó cứ trớ ca bì nâng khăn phô xô chùm rồi nhỏ rước độc luôn lo lo nâng bảy cùng trả niệm bề nâng á chẳng chi để miền bề này cũng cứ lo na sầm rập vẽ đậm bồn potassium cả nâng cứ chui ở rừng rừng móm nâng chầm rối phiệp ở miền phiệp sộp dọc sa thiên chầm bàn lo chẳng vừa ở sộp dọc sa thiên chầm bàn lo cả đi chẳng bề cả cứ sầm khăn potassium cả nâng chui ở sáu thôn trom nâng chầm ngư nâng sạt nâng cả đu là lùm phong đài chương trình mới hai này cứ chia bảy này tập hệ chi đại dương cua tại vô đằng tệ tôn đằng phải chạy cái tay thằng ở đấy đồng bay tệ tôn ban nữ chấm đẹp đằng hay thơ sai gọp đòi tiếp tục chơi bạn ca đại chi miên chi đã dầu nơi đồng nạ cao bảy cùng nhưng mới tới ca đại chi đồng nạ cao bảy cùng này cứ sầm khăn sau tới ca dầu trào nó bây giờ sầu bảy cùng nè mà phải thằng ngày tới nó cứ tập làm thế ngày thì một phải thế ngày nó cứ sờ chập làm bảy cùng với bà này chân cứ lõ nè, sản phẩm nặng cao đi, bậc hòa chỉ là số thôi sờ bao nhiêu nó cần mình miễn cái lũ bàn lõ tê, các đại chi là dầu nâng potassium ấn hay nặng cả nữ đầm nặng cá mu đàm sầm khăn là bạn bằng ô chỉ cả có chương trình mới tới sờ tới cái là dầu ấn hay nâng potassium chấm nguồn cá đó bên cầm nọ cầm nát cù rứ mù đào nhân lẽ nè mình mê đến đi sầm khán bạn cái này đi sâu sầm khán nè sầm rập nè để thừa sai bạn cù tại sao anh vô nơi chân bệnh ní chân dừng người tới cứ chi ở rễ vậy cái đấy cứ chi ở rễ hay nâng chi cả dễ ở rứ có chi cả ly tầm nạ ca sầu bảy cùng nè tầm nạ ca là sầu sầu cầm nọ đau chia sai sầu cầm nọ đau mới cả thập hào tội nâng cứ pì nâng ở rễ nâng nhưng phải tập pi nâng bàn thôi cứ việc tập cả pi nâng khăng tầm bay bong co cầm nát cua bàn tầm rơi cá sa thiên trầm nơi tầm nạ ca xem xem nâng pe vỉa đại trì sản phẩm sơ sả lá dương dễ pi sơ sản tùng vinh đi mê đi ní cứ lọ bàn lọ khăng mình tên tầm rạp chỉ cả sẽ có dương cua tài tam đan mê đi ní em mình tên ai nâng thực xe tục cất trầm nằm tục có bàn đấy được cái xe tục mơ ngày cái đó bà xe cho cổng cho group cho lấy chân tứ nhưng mơ sợ xa dương sạp hơi tập mơ dương dục bù dương dù mà đảm á nhưng mà đầm nạ cá lũ lo đầm bồn
dương mưa sớm đậm nạc ca lụt loa đậm bốn cứ dần lo xâm nạp nắng mình lỡ vì mà phải thế ngày rồi hôn đạo đậm bạm thế ngày cái rồi bị stu nì anh ấy ở dụ việc bằng này chẳng mà phải thế ngày rồi đậm bạm thế ngày ở dụ bằng này chẳng dương mưa này sớm trừ ca ở dầu tích tuyên phosphor nâng potassium tràn nơi đậm nạc ca nâng ạ đi đậm nạc ca bị sạp nên mà đo đậm nạc ca mà phải thế ngày nó cứ trừ ca azotic nâng phosphor potassium chứ mơ sau trừ ca azotic tuổi phosphor nâng potassium trừ ca tràn nhưng chẳng bay nâng ca nó cứ trừ ca tràn nơi đậm nạc ca đi này ui rễ cửa sau prà tế hay dùng mưa đục để chi thòm chiết tương tư rư dựng đại chi thòm chiết bột cho mùi kimi rư gò chi thòm chiết bột cho mùi và phết chi ở nơi dân máu cứ nạ cá tì mùi trong này em nạ cá tì pi sau bảy cúng cứ chắp bây giờ dụ mà phải tới mà phải làm thế ngay cái loại pi stung chứ dùng mưa pi về liệu bảy cúng tới cả sốt tràn chứ nạ cá đi cứ dùng prà tại sốt chi rồi nó cứ bàn hơi nạ cá tì bảy cái hai ta làm nạ cá còn ngọ còn nát cú rư gò phàm tồi chân lọc bế là bì xàm sập thang ngay tờ xài sập thang ngay kỳ loài bị stùm sợ xả lắm nè nó lọc phải dân tờ bà phê tờ ní cư ôi rễ hay nâng chi gà lì chi gà lì chẳng hắn á hay bê vị chanh cá cứ dân chọp hơi nạ cá đi dương mặt bạch bà tiệt tế cứ bê vị chanh hơi mặt bạch bà tê bàn ní cư sợ xả là xâm rạp sơ bình ruộng mình mặt đó dương mơ tới sau đó sau một rupee đáp tới một phần thứ ngày coi về pru cư dương trâu thưa cả đại chi hời chi đôi mùn chẳng ắt khóc nhiệt thế trong này việc pi dương đã tới pi một phần trăm tới sang sập thứ ngày bà sốt chịu rồi nâng sốt trong này nạ ca thị bay sang sập trăm thứ ngày tới sai sập thứ ngày dương bà sốt chi ui rồi nâng chi kali to to máu chỉ một bài đã thế chẳng như dương mơ sau gần đà và can đầu mình khóc nè thế ba thì ngày khai xa pru âm đại ca lũ đoạt tập bông trần lọc bì stung và mà là tật đi từ trẻ từ dương mơ luôn ấy đó nó bỏ vốn chân dương mình chọc mê điện tầm đi hay dương nó chụp như nơi mê điện bật tọp tiệt tiệt đâu nâng mê điện đọt thái lắm ba xong ọc con